E matahiti ʻāpī teie hoa here mā nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa tītau te peretiteni Brotherson i te ʻāmuitahiraʻa te Frap i teie pae poʻipoʻi nei nō te tāmata e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa e ʻeiaha te faʻaearaʻa ʻohipa ʻia tupu. I muri aʻe tau hora tuatāpaparaʻa, ʻaita te mau manaʻo i tū, e tupu ā teie fārereiraʻa i te hora 9 i teie pō. E i te pae nō te tūʻaro, tē faʻaineine ra te ʻāmuitahiraʻa COPF i te fāriʻi i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifa e tupu i ō tātou nei i te matahiti 2027, te fā o te tītauraʻa ia i te mau fetiʻa ʻauro. ʻĀreʻa i Raromataʻi, tē faʻaineinehia ra te mau paturaʻa rarahi mai te faʻanahonahoraʻa i te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, te tāraʻa i te purōmu e te paturaʻa i te hōʻē pū ʻōpereraʻa uira. E ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie nei ʻāruʻi, hora 7 i teie pae poʻipoʻi nei, tō te hau fenua fāriʻiraʻa i te ʻāmuitahiraʻa ʻaupupu a te Frap, ei fārereiraʻa nō te ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa e nāhea i te haʻamaitaʻi i te moni ʻāvaʻe a te feiā rave ʻohipa i roto i te tuhaʻa catégorie D. I muri aʻe tau hora mātuturaʻa, ʻaita te manaʻo nā pae piti i tūʻati. Haʻapāpūraʻa hau roa atu, Merete Ato e Thomas Chabrol. Hora 7 tiʻa tē haere nei te mau tiʻa ʻaupupu nō te Frap e fārerei i te faʻatereraʻa hau fenua. 2 hora i muri mai, ʻua ruru te mau mero ʻaupupu nō te faʻaineine maitaʻi i te mau parau e vauvau atu i mua i te peretiteni nō te fenua e tōna mau faʻatere hau. ʻA tere mātou i te mahana e ʻoaʻoa mai 250 mirioni. Tā mātou i ʻoaʻoa ra i te tuatāpaparaʻa, tā mātou rā e ani atu ra te hau fenua i te taime e haʻapāpū mai, e faʻahuʻahuʻa mai te huihuiraʻa o te faufaʻa, i tā mātou hiʻoraʻa, i te navaʻi, i te navaʻi nō nei te 156 feiā rave ʻohipa catégorie D o te pū a te hau fenua, tā mātou e parau atu ra te peretiteni e ʻeiaha paʻi tātou e hōroʻa noa te nūmera, hōroʻa rā tātou hōʻē tāpaʻo maitaʻi, i roto i te huihuiraʻa o teie faufaʻa, i roto i te catégorie D. Nō teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, te toru-raʻa teie o te fārereiraʻa i rotopū i te hau fenua e te ʻaupupu Frap. Tē mau noa te mau tāuʻaraʻa parau i niʻa i te haʻamaraʻaraʻa i te faito moni o te tiʻaraʻa rave ʻohipa haʻihaʻi roa aʻe. E te mea paʻi e hōroʻa tātou hōʻē nūmera rahi, ʻaita e huʻahuʻaraʻa tō roto. E aha paʻi ia tōna auraʻa i muri mai e tuatāpapa tātou hōʻē faʻanahoraʻa nō niʻa i te 1856 taʻata, i niʻa i te huihuiraʻa. Tō mātou nei manaʻo taere ra, mai tāʻu parau atu ra i te peretiteni, mai te mea e, i niʻa i teie 250 mirioni, tā e hōroʻa mai ra, ʻaita hōʻē faʻahuʻahuʻaraʻa, mea pāpū mai te hoʻi haere atu i mua te aro o te mau mero tāpaʻoraʻa rahi, i te hoʻi te ʻōpuaraʻa e hōroʻahia nō te aha, ʻaita hōʻē auraʻa tōna i roto. I te 29 nō tēnuare e tuatāpapahia teie haʻamaraʻaraʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻUa ani te peretiteni Brotherson i te ʻaupupu Frap ʻia hōʻē rātou e te tahi atu mau ʻaupupu pāruru rave ʻohipa nō te tururaʻa i teie haʻamaraʻaraʻa. Vāhi noa tā mātou hinaʻaro ra e pāpū mai te mātou, ʻia hōʻē mātou, tei niʻa ia te māramaramaraʻa, ʻia hōʻē tō mātou manaʻo i niʻa i te ʻōpereraʻa o te mau nūmera. Te 20, 10 haere nei 20. Tē vai ra tā mātou tātararaʻa, tē vai ra tā peretiteni tātararaʻa, tei niʻa noa mātou te faʻatanoraʻa, te māramaramaraʻa tō te tahi manaʻo e tō mātou, hōʻē atu e te manaʻo. Tei niʻa noa, tei niʻa noa te faʻanahoraʻa, nō niʻa i te parau atu ra e, tiʻa te mana rahi nāna e faʻaoti. Inaha, nō te haʻapāpū-roa-raʻa i te huru ʻōpereraʻa e ravehia i taua 250 mirioni farāne, ʻaita te hau fenua e nehenehe i teie hora e faʻaoti. Teie pō hora 9, e ʻaitaui faʻahou rātou i muri i te tāniuniuraʻa o Moetai Brotherson i tāna faʻatere hau Vanina Krola, hora 7 teie pō. I roto noa i te oraraʻa tōtiare, tei te fenua nei te tāʻatiraʻa Maeva Soutien, i arataʻihia e Marilène Ortali, ei tere nō te tihepu i te mau vahine e hinaʻaro nei e reva i te fenua Corse, nō te haʻapaʻo i te feiā paʻari, e ʻere ā tahi nei teie tāʻatiraʻa haere mai ai i te fenua nei, e nō teie matahiti ʻāpī, e 20 atoʻa ra vahine tei tihepuhia. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Merete Ato. 52 vahine Tahiti tei haʻapaʻo i te feiā ruhiruhiā i te fenua Corse ā tau ʻāvaʻe teie nei, e ʻua ʻoaʻoa roa rātou. Tau toru ʻāvaʻe i te matahiti, e hoʻi pinepine mai ʻo Marilène i te fenua, nō te fārerei i te mau vahine ʻanaʻanatae i te rave i te ʻohipa haʻapaʻo matahiapo i taua motu, ʻa peʻe atoʻahia e Heia. Tē vai ra hoʻi te tahi mau parau, ʻua au roa rātou i ʻō, ʻua faʻahiahia roa rātou, ʻua fāriʻi maitaʻihia mai nā terā mau feiā i ʻō, ʻua riro roa e fētiʻi atoʻa nō rātou teie nei. Mea ʻohipa rahi roa, mea ʻohipa rahi roa te reira ʻohipa nō tītiʻa te mau vahine e haere i ʻō roa i te ʻohipa, nō te mea e ravehia te mau vahine ʻaita e tāne, te tamariʻi e ʻua tiʻa tō rātou matahiti, e fō atoʻa hoʻi, e nehenehe atoʻa hoʻi tātou ʻia hiʻo mai te huru o te mau vahine haere i ʻō, ʻeiaha te mau vahine mea haere i ʻō nō te faʻaea noa, nō reira parauhia profiter. Inaha, ʻaita tō rāua nau ʻutuāfare i faʻaarahia atu ra, ʻaita nā vahine e piti i hinaʻaro e faʻaʻite i tō rāua hōhoʻa. ʻĀreʻa te manaʻo e reva nō te rave i taua ʻohipa, mea pāpū ʻoia. Nō te tāmata atoʻa, nō te haere i ʻō terā mau feiā i ʻō, haʻamātau pauroa tā tātou mau māʻa atoʻa, terā mea, haʻamātau nāhea, ʻamu tā tātou mau māʻa, haʻapiʻi ia rātou parau Tahiti, terā atoʻa. E ʻere fiu te fenua hinaʻaro atoʻa hoʻi, tē vai ra hoʻi te taime e paʻari nei te tamariʻi, e fō atoʻa haʻapaʻo atoʻa ia ʻoe hoʻi. Nō terā mea ʻātahi rā, ʻua reva ʻēnei ʻo farāni, ʻua ora ʻēnei ʻo farāni. Terā e pōpaʻa, voilà. Tō i te mea tā rātou faʻanahoraʻa. Teie nei, teie mea e tevoro riʻariʻa. Voilà. Nā ʻō nō voveo manu ia anaʻe ra, te reira hoʻi ia. ʻAita anaʻe hoʻi ra ia, hoʻi mai te fenua. Tē hinaʻaro nei vau e parau te mau vahine tae mai teie mahana, e riro te ʻohipa, e ʻere te ʻohipa haʻuti. Mea reva e riro ʻoutou e haere i ʻō e toru matahiti nō te tāvini, nō te tauturu te mau feiā paʻari. ʻEiaha tātou e haere i ʻō e rave hānau te ʻohipa ʻaita e ʻāfaro. Nō teie pupu ʻāpī, haʻamata te mau tere i te fenua Corse teie mahana māʻa i muri nei, haere roa i te ʻāvaʻe nō ʻēperēra. I te mau poʻipoʻi mahana piti e mahana maha, e tiʻa atu ʻo Heia Hānere i te fare pōteʻe o te ʻoire nō Papeʻete. E vaiiho tātou i te oraraʻa tōtiare, e hiʻo mai ra tātou i te parau o te tūʻaro. Inaha i teie matahiti 2027, nā Pōrīnetia e fāriʻi i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā, ʻa tae mai ai i teie mahana, ʻaita atu e ʻōpuaraʻa tā te ʻāmuitahiraʻa COPF, ʻoia maoti te faʻaineineraʻa i tā tātou nei mau māʻona. Te tumu nā rātou e amo i te roʻo o Pōrīnetia, e te reira nō te tītauraʻa i te mau fētiʻa ʻauro. Te mau pūʻohuraʻa a Juliano Tautu e Oriano Tefau. À Tahiti. Nō te toruraʻa te taime nā Pōrīnetia i fāriʻi i te tūʻaro heiva nui nō Pātitifā, e tupu i te matahiti 2027. E te fā mātāmua, tītau te mau fētiʻa ʻauro. E nō te paʻepaʻe maitaʻi i teie tāpura ʻohipa, hōʻē pū taʻa ʻē ʻo tei haʻamauhia, pū e tāhōʻē nei te ʻāmuitahiraʻa COPF, e te mau piha ʻohiparaʻa a te hau fenua. Tāna fā, hōroʻa i te mau mauhaʻa i te mau rāveʻa atoʻa i te mau ʻāmuitahiraʻa nō te faʻaineine maitaʻiraʻa i te mau māʻona. 90 mirioni te tāpura faufaʻa nō te matahiti 2024 e 2025. Terā rā, 75 mirioni tei faʻataʻahia nā te mau ʻāmuitahiraʻa nō te fenua nei. E nō te fānaʻo i teie tauturu, tē vai ra te mau faʻaheporaʻa. C'est-à-dire qu'on leur demande un projet de performance, on leur E tītauhia e haʻapāutuutu te mau ʻōpuaraʻa, anihia ia rātou e haʻapāpū te mau tītiʻaraʻa, ʻia ʻite te mau māʻona e aha te faito teitei tā mātou e tītau ra nō te matahiti 2027, i reira e faʻataʻa mātou 3 mirioni nō taua tuhaʻa ra. ʻOia hoʻi, hōroʻa i te mau rāveʻa atoʻa i te mau ʻāmuitahiraʻa tūʻaro, ʻia faʻanahohia te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, e ʻia haʻapaʻari atoʻahia te mau māʻona nō te mau tataʻuraʻa i te fenua nei e ʻitea ra. Nō te paʻepaʻe i teie faʻanahoraʻa, turuhia te COPF e te hōʻē pupu taote. On est en train de s'entourer de personnes, ʻUa haʻatihia mātou e te tahi mau taʻata faʻaineine i te pae nō te feruriraʻa, haʻapaʻari te tino, hiʻopoʻa i te māʻa, tē vai atoʻa ra te mau taote tauromi, taote nō te ivi e tē vai atu ra. Mau taʻata teie e haere mai e tauturu i te COPF, e faʻataʻa atoʻa mātou i te tahi tino moni nō te tauturu i te mau ʻāmuitahiraʻa. On essaye de répondre au cas par cas, et c'est ça qui est intéressant. E tauturu tātaʻitaʻihia rātou, nō te mea e tāora pōpō, i roto i te ʻete e ʻere 10 e te ʻau. E ʻere atoʻa 10 e te tuʻeraʻa pōpō, nō reira e tāmata mātou e pāhono tātaʻitahi, te auraʻa ʻia faʻaʻohipahia te faufaʻa nō te tauturu i te mau tāʻatiraʻa. En même temps, pour que l'argent soit bien dépensé et que ça soit sur la préparation des athlètes. Matahiti 2024, 10 te hapa ʻāmuitahiraʻa ʻo tei fānaʻo i teie mau tauturu, i teie matahiti, 23 ʻāmuitahiraʻa e ō atoʻa i roto i teie tāpura ʻohipa. Terā, mai Tahiti e pauroa tātou i Raromataʻi, i Raʻiātea iho ā rā, nō teie matahiti e faʻahaerehia e rave rahi mau paturaʻa rarahi, mai te faʻanahonahoraʻa i te mau vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, te tāraʻa i te purōmu, e te paturaʻa i te hōʻē pū ʻōpereraʻa uira. Jessica Doucet te mau haʻapāpūraʻa. Tē ʻoaʻoa nei te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Uturoa i teie matahiti e ʻōmuahia ai te mau paturaʻa i mitohia i te ʻoire pū nei. Mai te haʻamaitaʻiraʻa te tereraʻa pereʻoʻo e te mau tāpeʻaraʻa tiʻaʻauhia i te ʻoire, te faʻaʻāʻanoraʻa i te mau faʻataheraʻa pape i Tahina, ei mau ʻōpuaraʻa tīaʻihia i te huiraʻatira. Taʻo o te ʻoire e patu te ʻapu tātaʻi te tātari. E ʻohipa e tupu ra teie mahana, tē ʻote mai ra te parau ʻōpuaraʻa i ferurihia mai te haʻamataraʻa, ʻaita roa e ʻoiʻoihia mai, ʻua feruri maitaʻihia, ʻua tuatāpapahia te mau tāpura faufaʻa, e teie mahana, nehenehe parau e matara mai te mau mahana i mua, te mau tau. Nō te haʻamaitaʻiraʻa i te ʻōpereraʻa uira, i haʻamata atoʻahia te paturaʻa o te fare uira ʻāpī mai te faʻaʻohiparaʻa i te ito mahana, tāpura haʻamāuʻaraʻa 1 miria e te ʻāfa, 400 mirioni tauturu e te toeʻa tārahuhia i te ʻoire. Purōmu te reira, tīaʻi rā vau tārimaraʻa, nō te mea tauturuhia mai nā te hau metua, 400 mirioni, e tuhaʻa te ʻoire e 1 miria, e tārahuraʻa, terā rā, e nehenehe tā te ʻoire e ʻamo, nō te mea ʻua roaʻa maitaʻihia te tāpura ʻohipa, e tauturu atoʻahia mai te hau fenua. I teie atoʻa matahiti e ʻōmuahia ai te paturaʻa i te tahua Tamatoa, vāhi haʻutiraʻa nā te mau tamariʻi, vāhi hahaereraʻa e tāmarūraʻa, mitohia nō te hopeʻaraʻa matahiti. Purōmu, ʻua taerehia te ʻohipa, nō te mea ʻua taui te faʻatereraʻa, teie nei, ʻua roaʻa faʻahouhia mai te mau tuatāpaparaʻa, feruriraʻa, e te mau mahana mua, fārerei faʻahou i te hau fenua. E manaʻo nei au, te pae hopeʻa matahiti haʻamata e te ʻōpuaraʻa. ʻUa ʻōmua atoʻahia te mau tāraʻa purōmu nā roto i te mau aroā, tāpura haʻamāuʻaraʻa nō te taʻatoʻaraʻa hau i te 2 miria e te ʻāfa farāne. Terā, hōmā hau roa tātou ʻua taʻa ʻē roa atu ai, teie ia faʻaararaʻa mai roto mai i te pū hiʻopoʻaraʻa i te reva, ʻoia maoti teie ia vero mataʻi ʻo tei piʻihia Pita e tere mai ra i Pōrīnetia nei, ʻia au te mau tahuraʻa, e piri mai teie vero mataʻi i te mau motu nō Tuhaʻa Pae mā. I teie iho ā hopeʻa hepetoma nei, e maraʻa atoʻa te vāveʻa, nō reira, ʻa vai ara noa, e ʻeiaha e tere faufaʻa noa i niʻa i te moana. Terā, nā teie atoʻa ia tumu parau e faʻahope i tā tātou nei veʻa nō teie poʻipoʻi mānā pae nei, māuruuru ā nō tō ʻoutou tiʻaturiraʻa mai i tā tātou nei ʻāfata teata iā Tahiti Nui Télévision, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni, rautihia mai e Sophie Gebel, nō ʻō nei e fārerei ā tātou ananahi, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.